Zikomo kwambiri. Chifukwa cha nthawi, bwana tikulandireni kuno ku Ndirande kwawo kwa ndale. Si choncho? Timvetserete. Tikulandireni Chisoni inu bambo athu bambo mphepo landanule mwanu bwana. Tikulandireni meya amzinda uno wa Blantyre landanule mwanu. Ndikulandireni Amai MP landanule mwanu. Ndikulandireni bambo Musowa MP landanule aini akadera lino bambo mpinga njira landanule mwanu. Deputy Mayor landanule mwanu. Bangwe 1 landanule mwanu. NGC members wose landanule mwanu. Inu bambo Ngalande landanule mwanu. Makansala athu pose pamene mwakhala ndi mashado athu landanule mwanu. Chifukwa cha nthawi nonse mulandire maulemu wanu, komanso ndisayiwale kulemekeza mfumu athu amene ali pano. Taombani manja mwa chifumu. Tichepetse phokoso eti. Timverane. Bwana, ine ndikuyankhula malo mwa amayi akuno ku Ndirande. Zikumveka eti? Komanso ndiyankhulira amayi onse kuno kumwera. Ngati pali mwini wake wa mavuto pa dziko lina lililonse ndi azimayi. Bwana, ife ngati azimayi tikumva kupweteka ndikunama. Tasenza njala, tasenza matenda, tasenza umphawi wonse umene Chakwera abweretsa ku Malawi. Anthu ife tikulephera kudyetsana, tikulephera kutumizana ku sukulu, tikulephera kulera mabanja athu. Si choncho? Ndikufuna ndiyauza Chakwera kulilongwe amene mukutionera kuno MCP nthawi yanu yatha. Chakwera nthawi yanu yatani? Tikuyankhula lero ku Ndirande zimene zizimulembe m'mabuku. Pokwana pa 16 September 10 koloko mamawa Peter Mutharika azakhala ali presidenti. Chimenecho musakayike amayi, musakayike anyamata, musakayike azibambo. Zikumveka? Tipanga chilichonse chotheka ifeyo ngati azimayi bwana kuti Profesa Peter Mutharika alowe pa mpando. Kaya wina akufuna, kaya wina sakufuna, Peter akuwina. Zikumveka? Ndikufuna ndauza Monica Chakwera amayi akunyumba kwa Chakwera. Si choncho? Yomweyo. Zikomo. Ndikufuna ndauza Monica Chakwera, ndifuna ndiuze nda. Achape zikwama, achape masudukesi, amunawo akunyamuka akutuluka ku State House. Akutuluka. Ifeyo tipanga chilichonse ku DPP. Tikwera mwamba, tilowa pansi, tienda pamazi, tienda palipose, koma Chakwera akuchoka. Chakwera akutani? Bwana nkazi ngati ine, ngati mukundiona chonchi pano, kuti ndioneke chonchi ndi ndalama. Ndikunama, ife azimayi timafuna opoda. Ife azimayi timafuna salu. Ife azimayi timafuna kudya. Ife azimayi timafuna matiredu mangitsa ku saluni. Chakwera wakanika kusamala mabizinesi azimayi. Chakwera wakanika kudyetsa azimayi. Chakwera akweneka achoke. Chakwera akweneka atani? Wapalamula iwe. Lero chizakuyabwa. Wapalamula iwe. Lero chizakuyabwa. Apita ndiboma. DPP ndiboma. Wapalamula iwe. Chala mwamba. Timalize chonchi ndi nthawi yochepa.
Ndikufuna ndauze a profesa asapita mutharika ku page house. Takwezeni chala mwamba. Bwana, kumene muliko, mudziwe kuti inuyo ndo wina kale. Chala mwamba. Kaya wina akufuna, kaya wina sakufuna 16 September. 10 koloko mama watidzakhala tili museu tikuvina. Zikumveka eti? Musakayike. Tifutike cha mtundu wanji myezi 3 koma Peter akutani? Peter akutani? Chakwera akutani? Chakwera akutani? Yomweyo galu iwe. Yomweyo galu iwe. Usampatse ndimpatsa. Usampatse ndimpatsa. Sikomo kwambiri bwana, sikomo kwambiri. Dick is walking in the mix. Mundole bwana pamalo pano pabwera anthu awiri angoweva onabo lipipa taweva nisiko ndatopemera Mungu taimani Mungu weva takuoneni basi kuti mwafika pamalo pano. Moni ufuna ndipelekere panopa. Sunta. TPP oye! Ati tingopeleka moni eti? Ndeji moni waine ndi nyimbo ziwiri basi. Sutitalikisaso kae? Ayi. Nyimbo yoyamba. Zowalilana hapita hamakana. Zowalilana hapita hamakana. Zuwalile wezi utiwalile weso utiwalile yokayo. Dick is walking in the mix. Ziwa mwambili paro tazuse a deputy mayor. Mungu peleka mona deputy mayor. Mungu peleka deputy mayor. TPP oye! TPP oye! Ngona ilibe mabere ngona ilibe mabere ngona. Kodi unaiona. Kodi ilibe mabere. One. TPP ndi one. TPP ndi one. Ibemelele. Walking in the mix. Akutikuvuta. DJ. Akuti nena uri nyimbo zingati ziwiri. Ndeni nango eka imozi yokhaeti. Yachiwiri yoni mati ndilibe chuma ine chopereka kwa Peter. Ndipeleka ine. Ndilibe chuma ine chopereka kwa Peter. Ndipeleka ine. Ndipeleka ine. Ndipeleka ine. TPP oye! Profesa atapita mkalika oye! Ziko mwambili. Ole mezika mundole, maikanda angopeleka moni asa na mbele muntu wankulu. One, angopeleka moni. Chala mwamba. Tavina mokwa ni reti. Tivinebe. Ifetalumbira mungawina mukivunje. Ifetalumbira mungawina mukivunje. Ubeti mwemene ife kusanje na umbira. Uti FCB ngawina alifuze. Chifuka kuina, di profesa akamita mkalika. Zanyi bwege dimena kuipa.
ifele anangodajire kwene watu tiri nali atati anangodajire kwene watu tiri nali enawa akuti kugwajera watu tinaye TPP watu tinaye profesa atapita mkalinga TPP oye chimene akuchita pepana agrito governor ule mwanu ndinose ule mlanda ule mwanu kusanje ndi kuchikwawa mukundimva ateti MP wa TPP ndamene akuyankhula panoyi TPP oye alibize pano kugawira anthu chimanga kaya zichani akuti kufuna vote nthawi yonseyi anangotiyang'ana koma akona zisankho zikubwera ndi aba kugati maufa tawo zichimanga tawo ndi anthu akugwirizana kusanje ndi kuchikwawa ndipo alembetsa mwakathithi akuti ena wati ajere koma wathu ndipita TPP oye akuluakulu chidawakomera mchacha Amai na visha alipipa ma-MP mukwaonawa kuti sakhachewa budget kuja ku parliament kuyang'anira chuma ku parliament ine ndili pano mzima yeti ndifuna ndikuwuzenizi kuti mudziwe kuti dziko silikuyenda bwino umaona zinthu mumwezi kukwera kawiri ukadzuka mamawa upeza chimanga 5,000 yakwera ndi 10,000 kenako 20,000 zinthu zikuyenda ukadzuka mamawa maluwa wakwera ukadzuka mamawa mafuta ophikira akwera munkozona zinthu zadi sizikuyenda iyayi akuluakulu nkhani ndi serious achinyamata timakonda kubateka kati za zi mukundimva ino ndikufuna ndiyankhule ndi wachinyamata wili abwinayi asali pano amene akundimva ndi amene mukathamanga munjira inu pano nthawi imene ija lero mukudya katatu lero akupatsani nifijani kongola akupatsani nkhanza ndiye APM akubwera akudzakotsa boma la nkhanza boma la kuba boma la katangale china chilichonse choyipa APM akubwera kudzachotsa munthu wake abwerere adzalamule ndikufuna nzabwino zonse pamene ine ndikubwerera kusanje kumene kuli konsese yanga sanje lanje komanso tabwera ndi MP ena achipashado ena alipo mpano tikufuna nzabwino zonse tsiku la lero komanso tikuwuzeni kuti ife sanje ndi chikwawa ndadadi moto manja mwawo mundilole ndithu mayi na picha a director Amai ya dziko lonse la akuyang'ana azimayi onse mubwere mbwalo kanyimbo kabwino aisena weso adata kuonera atu ali live pa Facebook DPP page afuna aone chala mwamba icho DPP woye ndirande woye ulemu aperekedwa koma ndichita chidule a regional governor atu ulemu wanu chipuni cha utsi mchacha MP ulemu wanu bambo atu Dr. Mhepo mulandire ulemu a regional secretary mulandire ulemu advisor president Michael ulemu wanu a mayor atu ulemu wanu komanso ulemu honorable Gladys Ganda MP ulemu a director Amai kuno ku South Mayi Maria Mainja Katundu Mazet ulemu wanu ulemu a MP adera lino bambo Chipimpinga Njira komanso a deputy mayor ulemu wanu NGC yonse ili pano ulemu wanu mashado MPs ulemu wanu osaiwala kansa Gerald Chiwambo ulemu wanu ni makansala wonse kuno ulemu wanu akulu onse muli pano ana adadi azimayi anzanga ku region uko ulemu wanu magavanesi nonse mulandire ulemu chifukwa cha nthawi oyankhula ndi ambiri ndingofuna ndiupatseni uthenga akulu mukundimva
Mukundimva? Boma litatenga. Boma litatenga. Ndipo musaopsezedwe ni mafigazi. Akuwerengera mbewa ndi mijira. Kulilongweko, kunchinjiko, kukasunguko, DPP ngambwi sichibwana. Akuluakulu amalawi atopa. Amalawi atopa kuchoka kunsanje mpaka kuchitipa. Amayi anzanga atayima pa anena mavuto amene amayi tikumana nawo. Sindidusa monsemo. Koma azimayi kuchoka lero likhale phunziro. Pamene profesa akutenga boma pa 15 September 2025, amayi anzanga tikhale phunziro. Makolo likhale phunziro. Tikamapereka dzina la mwana tizisamala. Mwana akabadwa kumutcha mavuto amakhala chani? Mwana akabadwa kumutcha masautso amakhala chani? 2020 amalawi ena osaganiza bwino anayika president dzina lake Chakwera. Chilichonse chikutani? Chilichonse chimalondola dzina. Ndeife makolo likhale phunziro pamene tikufunzanso dziko la Malawi poyika profesa asapita mthalika pa mpando 2025 mistake imene isazataninso isazachitikenso. DPP oye! 2020 muno timatukwanidwa ifa DPP kumanena kuti boma lili manja mwa agalu. Kodi lero agalu ndi ati? Boma lili manja mwa agalu liti lero kapena 2020? Timatelo tu fuelo tikugula 650, ufresh tikugula 300, mchele tikumagula 50 kwacha, fertilizer tikugula 18,000, chimanga tikugula 60,000. Amati boma lili manja mwa agalu. Agalu ndi ati? DPP woye! Ndifuna ndikulimbikiseni nonse. Sikomo kwambiri. DPP woye! Profesa asapita mthalika atipatsira uthenga. Choyamba kupereka moni kuno ku Ndirande. Chachiwiri akukupemphani kuti chovotera chanu musunge pabwino. Mukuyenda anthu ena achinyengo m'mizimu. Ndikumanena kuti afuna chovotera chanu atengepo nambala. Musapereke, musagulitse chovotera. Tikufuna tichotse boma la nkhanzali. DPP woye! Tonse tiyeni tikhale kumbuyo kwa DPP. Pasapezeka wina opita kuzipani zina. Mwaona anthu anzeru anayima pano. Anthu amene talandira pano. Anthu amene wakuziwa kumene kukupita mphepo. Akuziwa kuti boma ili latanili latengedwa. DPP woye! Inu mashado amene mukuyimira DPP ndinu anzeru. Ndinu anzeru. Kaya kwanuko muliko 5 musadandaule. Amene awineyo tikupita naye ku parliament. Wosalanu tikupasani ntchito mboma. DPP woye! Ena asipita kumaembase. Ena akhala mabwana makampanimu. Osati yayi kuno tiliko 5 ine ningolowa chipani chopanda dzina yogwira. DPP woye! Amawina mbodzi ati alachi muli ndi ntchito yayikulu. Koma tikusapotani ndi atsikana anu ndi anyamata anu kuno ku Southern Region. Kuonesesa kuti pali ponse pakhale blue. Koma mawu omaliza akuluakulu. Boma litatenga. Boma litatani?
manja mao. Koma bwana Nchacha amemula keso vona msonkhano huu pali chinthu chimodzi kapena ziwiri zimene zikudula koma anthu sakuchiona iya. Chimene chikudula kwambiri pakati pano anthu chimene simachiona ndi madzi ndi magesi. Madzi ndi magesi akwera kwambiri, amakweza mpaka chete. Pano madzi mwaone madzi ndi okwera kwambiri. Madzi ndi moyo. Tiapempha otapodi. Madzi ndi chani? Madzi ndi chani? Tivine pang'ono. DJ tivineni nakonzeka tiviviwaye